Helo, ffrindiau. Ydych chi'n iawn heddiw? A ydych chi'n barod am stori gyda fi, Claire? Are you ready for a story? Mae Pep yn barod heddiw. Be ti, Peppa? Ydw. Oh, a mae George yn barod heddiw. Ydy George? Ydw. Ydych chi'n barod? Heddiw mae gyda ni stori poblogaidd iawn ac un enwog, very popular and famous story o'r enw Y Tri Mochyn Bach, The Three Little Pigs. Dyma pan mae George a Peppa'n hapus iawn. Unwaith, roedd na mami mochyn a 3 babi mochyn. Does dim lle yn fy nhŷ i 3 mochyn bach, meddai mami mochyn. Rhaid i chi fynd allan i'r byd mawr. Ewch i godi tŷ. Go and build your own houses now that you're bigger, meddai mami mochyn. Ond peidiwch ag o'r drws i'r blaidd mawr cas. Don't open the door to the big bad wolf. Mae e'n hoffi bwyta moch bach. He likes to eat little pigs. Oh! A dyma nhw'n mynd. Ydych chi'n gallu cyfri'r moch? 1, 2, 3. Dyma'r mochyn bach cyntaf, the first little pig, yn gweld dyn yn cario llwyth o wellt. Ga fi gwellt, meddai mochyn. Wrth gwrs, meddai'r dyn. Mae'r mochyn bach yn codi tŷ gwellt gyda 2 drws, 1, 2, 2 ffenest a tho. Fe fyddai'n ddiogel fan hyn, meddai'r mochyn wrth ei fodd. I'll be safe here. Dyma'r ail mochyn bach yn gweld dyn yn cario llwyth o goed, trees, sticks. Ga fi goed? Gofynnodd y mochyn. Wrth gwrs, meddai'r dyn. Mae'r mochyn bach yn codi tŷ coed, gyda waliau cryf, 2 ddrws, 2 ffenest a simdde, y chimney. Fe fyddai'n ddiogel fan hyn, meddai'r mochyn wrth ei fodd. I'll be safe here, said the little pig yn gyffrous. Dyma fe, a bwys y tŷ. Oh, tŷ hyfryd, da iawn. Oh, ydych chi'n gallu gweld rhywun? Yn edrych. O, pwy sydd fan hyn? Oh. Dyma'r trydydd mochyn bach yn gweld dyn yn cario llwyth o frics. Ga fi rai o'r frics? Gofynnodd y mochyn. Wrth gwrs, meddai'r dyn. Mae'r mochyn bach yn codi tŷ brics gyda waliau trwchus, thick walls, 2 ddrws, 2 doors, 2 ffenest, 2 windows a simdde, y chimney. Does dim ofn y blaidd mawr cas arna i, meddai'r mochyn. The little pig built his house. Thick walls, 2 doors, 2 windows and a chimney. I'm not afraid of the big bad wolf. Pwy sy'n dod? Dyma'r blaidd yn dod at y tŷ gwellt. Gad fi mewn, meddai. Now, wir. No, I won't,
meddai'r mochyn. Ond mae'r blaidd yn chwythu a chwythu nes ddymchwel y tŷ until he destroys the house and blows it down. Waw, ydych chi'n gallu chwythu? Waw, fi'n gallu teimlo fan hyn. Mae'r mochyn bach yn rhedeg i'r tŷ coed i fans to his brother's house. Yn y tŷ coed. Ond dyma'r blaidd yn dod. Uh-oh. Gad fi mewn, meddai'r blaidd. Let me in. Now, wir. No, we won't, meddai'r moch. Uh-oh. Mae'r blaidd yn chwythu. A chwythu. Nes ddymchwel y tŷ. He blows until he blows the house down. Mae'r ddau fochyn bach yn redig i mewn i'r tŷ bricks. Ond dyma'r blaidd yn dod. He comes again. Gad fi mewn, meddai. Now, wir. No, we won't, meddai'r moch. Dyma'r blaidd yn chwythu. A chwythu. A chwythu. Ond dydy'r tŷ ddim yn ddymchwel, but the house doesn't blow down. Mae'n chwilio am ffordd i mewn. He's looking for a way in. Uh-oh. Dyma'r blaidd yn neidio ar y to. Ac yn edrych i lawr y chimney. Looks down the chimney. Mae'r tri moch bach yn rhoi crochan o ddŵr ar y tân. The three little pigs put a big pot of water on the stove. Mae popeth yn barod, meddai un. We're ready now, says one. Dyma'r blaidd yn llithro i lawr y chimney. He slides on the chimney. Mae cwympo i'r crochan. He falls into the cauldron, into the pot. Ac un mochyn bach yn rhoi'r clawr arno. They put the lid on it. A dyna ddiwedd y blaidd mawr cas, meddai. And that's the end of the big bad wolf. Oh, dyna fi. Splash mewn i'r pot. Dyma tri mochyn bach yn cael swper. Dewch i ni gyd aros mewn un tŷ. Let's all stay in one house. Medden nhw. A fydd y blaidd mawr cas byth yn codi ofn arna ni eto. The big bad wolf will never scare us ever again. Ac maen nhw'n byw'n hapus gyda'i gilydd. And they live happily ever after all together in one house. Un tŷ. Aww. Am stori hyfryd. Ydych chi'n hoffi gael swper gyda rhywun arbennig? Beth am i chi feddwl? Ar ôl y cyfnod bach gwahanol yma, after this lockdown and this time is over, pwy fyddech chi'n hoffi cael swper gyda? Who would you like to have supper with? Tybed, ffrindiau? Rhywun o'r teulu, friends? Somebody from your family? A os chi moyn, gallwch chi tynnu llun. You could draw a picture of you, o chi, gyda'ch ffrindiau neu teulu yn cael swper. Tybed beth bydd ar eich plat? What would be on your plate? O, sglodion? Chips? Silsig sausage? Falle. O'n i ddim. A gallwch chi postio ar ein tudalen Facebook i fi weld. You can post it on our Facebook page, Gartholwg, Canolfan Gartholwg, i fi weld. Diolch yn fawr. Mi welech chi tro nesaf. Gweld chi tro nesaf. Ta-ta!